Praise Teresa and FGM. Chingaki aborokiwa bono bachakira mutimo kobo bo mweri bo mwaka. Uyukagire koba nemeyega ao ekyombe getali egya serikali gya Dream Team Sisters nikobono bero biri bwikiranu asibaba komirana imeyo mucyo musocho iliyokwena na amaigilyo igoro yo kounererwa ku mwana omunyaruka gondo motenene bwekyombe gekoro ku Dream Team Sisters CBO ekyombe kegeko ekwegerera obwene bw'abana abanyaruka nabo igo lero twaringa semo ya musocho tokonyara kufundisha abayiboli igoro nakibako nyara kulinda abana babo obarari obuya nabo igo tokonyara kugikeria amangana y'abana abaitsike gutinda cherunse nabo igo na ogosaruka abana abanyaruka ayegenga tiya makongo mwana omunyaruka akobaga kumirana naro kulinde chinga kichinyinge niga kunererwa na kulinwa obwene bwaye ne babo bagutachirwanse n'abanda abo bamanyete abara bayiri n'abanyana abayiboli ekende abana igo bagoteba nga basalirwe nande go bagusarwa bisi nekende abayiboli nabarabwo bali ase chinka asogosira abana babo igo bakubatiga abo bacha botuko bamanyeti ki abana bakolia bamanyeti asa abana babo batalire bono togoteba nga abayiboli tolenda abana baito elinde elyo tobakinerie oguma bwabo bwa mutu komenta nayo chisegi chiege nkangati y'abayiboli nigo bono chigenderete gusegete bikoro bune biga ase binyoro engana abayiboli baboliwe koba maiso ase chinka chiabo batware environment yere safe eyerengia ase njera yoko nyara ko oboreri obuyasa kurwasa abayiboli bako nyoro bwanchani boli batakeire konyora naende mono ekero mwana nyorire nga nabwate challenges echi oyo minta kwaneire ebare supposed ko kominyokera abantu baranyare ko bakonya unekyombeke ya Dream Team Sisters namo nabali mu babo ase chikanisa amone chisukuru era abana babo ase chinchira chingia ase environment etabo atisegi ase omorembore narito konyara ukini abana baito buya gati yabo bwatani bayikirana asomurubiro yegeri konyora maigerio nigo bagikeria engana yogo sara omwana omunyaruka Stand up, step in, speak out. Let's stand up, step in, speak out. Mom FGM, no, no, no. Dad FGM, no, no, no. Grand FGM, no, no, no. Grand FGM, no, no, no. No, we say no to this FGM. Ya mbidiri ntebya bangina kujya sekenyoro na batige go sara abana bandi bonse ana mafundisa amaya bali batacha bayeteli bwebinte binge batamanya so bone kile kiko chikora sekenyoro yeito weta kufundisa abamintu batige go sara abana abaiseke bigo bwasumbororo ekerota saliri unayo musubati okwarukia abana abaisike tarigento kiaso bugima bwaito ngara twasomire twarorire obuya bogotaruka abangina bari barase binyoro bakobeka bachokoro babanga mu bakubate baroke bagusuma mukaba muri abatatayeti bana bakubaruka bagera batige ekiagera okwarukane ko bwata amatara amabasa abana abaiseke ngara bakonyora abana abange bagukorera kubaru kinyagitari na abande bakorera ogukwa bono twatebire FGM erere tande tokore campaign kero yo maiguonde tachiko abangina bakoro moigumo betereria mokaba muri abachikwarukia abana asogokinia abana buni amate nigo erigetie okubwaterana ku musacha amono mukungu ilibanyare koena na amaigilyo yogo kinabuya na gutwara chimbwa chingiya nasombira mangana manene sana itukulia lero yabere ngato gusumbwa chinyaruka cheito guchisara ambao eragenist tatakiri sababu ile koleta matara manga sa chinyaruka igomu na ntu abagaka tiga twange gento gyo kwaruka tobeka abana baitu buya egere bachi gosarie nyuma yabo so umugaka no mungina rasima tochamo twarangiria abana twabasomi twabaorokyo buya twabasomi buya kwaruka no bobe Giko ripoteria egetasenikia namba ya Mokia Ndizi TV korwa mosocho yukutuka imeye wadi ya Bogusere imeye bunge ya Kitutu chache South Eliteria ne nkoro kwa Dipon Asanya